Gangnam Atalnodi Bydd y ffyren cofnod Atalnod am gyfynod Dyfynodau atalnod Bychnod cofio rhai Roedd ysgrifennu brawddeg Rhaid cofio ddaethig bwysig Bydd y ffyren ar y dechrau Atalnod llawn i orffen Rwy'n cysau pan mae pobl Yn yna gofio hyn Anghofio bydd y ffyren A misoedd y flwyddyn Enwau person fel Dafydd Dyddiau wythnos Enwau llefydd Dyddiau bwysig fel Olwg Enwau siop Clwbiau pop Cofio bydd y ffyren a bob un o rai Atalnodi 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 Hey, iaith gywir Atalnodi Hey, codi safon Atalnodi Pan ydych mewn sioc neu mewn syndod Cofiwch defnyddio yr bychnod A diwedd pob cwestiwn Pa ma phwy a sut Beth sydd ar y diwedd Oes rhaid gofyn Oedd ysgrifennu sgwrs Rhwng cymeriadau Defnyddio pethau bach o'r enw dyfynodau Os oes llythyren ar goll Gall edrych rhaid y nod Heb un peth hanfodol Sef y cofnod Enwau person fel Dafydd Dyddiau wythnos Enwau llefydd Gwyliau bwyd